mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino yakudziwa Baibulo langa. Ndipo programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Pa tsiku la lero muliso ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukirenso kuti Lilongwe School Biblical Studies akupitirizabe kutidziwitsa za uthenga kuti mwayi unatsekulidwa kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Amafunika akhale munthu wamuna wa mpingo wa Khristu komanso akhale ndi certificate yake ya form 4. Adziwitseninso ine zokhudza uthenga umenewu. Komanso ngati mungakhale ndi funso mukhoza kuyimba pa nambala imene timapereka pamapeto pa programu yathu imene mukhozafunsa zokhudza programu imeneyi kapena zokhudza skulu imeneyi. Mapulogalamunso ena amene akupezeka pa tsamba yathu ya pa YouTube mukhoza kungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies mudzapeza maphunziro amenewa komanso maphunziro ena ambiri amene angakupitirizeni kuthandizani moyo wanu wauzimu. Pa tsiku la lero tikhala tikupitirizabe petikulowa phunziro lathu la namba 6 kuphunzira kuchokera buku limeneli la Danieli. Ambiri amene takhalira limodzi taona buku limene ambiri chapter 1, chapter 2, chapter 3 komanso chapter 4 makamakaso zafika chapter chimenechi cha 6. Makamaka lesson imene ya namba 6 mu chapter imene ya namba 5. Taonapo mene Daniel kumene akuchokera zimene akumana nazo komanso zimene azake aja anakumana nazo pa maphunziro athu ambuyowa. Koma tsiku la lero tikhala tikupitiriza kuphunzira kuchokera buku limene la Daniel chapter 5 mu phunziro athu kumana namba 6 limene tiphunziremo pa nkhani ina. Zimene tizipeze buku limene la Daniel ambiri timazidziwa bwino, mwina timangozidziwa bwino ngati kuti dzanja linalemba khoma. Pali nyimbo ina ya woimba wina mbuyomu imene anayimba kuti dzanja linalemba khoma. Ndipo ambiri timazidziwa bwino zimene zinachitika menemu. Komabe pali maphunziro ambiriso amene inu ndine tingaphunzirepo tsiku la lero pa programu imeneyi kapena pa nkhani imeneyi. Kupatula kuti kungodziwa kuti dzanja linalemba khoma basi kutera bwepo ayi. Koma pali maphunziro ambiri amene tingaphunzire. Komabe tionanso mwatsatanitsatani kuti tione kuti chinachitika nchani kuti dzanja lilembe khoma. Kodi zinatani? Tuone buku limene la Daniel chapter chake cha 5 mama kati yambake kuona verse 1 mpaka verse yake ya namba 4. Choyambira mu verse yake ya 1 Baibulo limanena kuti mfumu Belisezara anakozera anthu ake akulu 1,000 madyerero akulu namwa vinyo pamaso pa chikwicho. Tikuona mu verse yake ya 1 chapter 5 kuti mfumu imene Belisezara inakoza phwando ndipo akuti inakozera phwando anthu ake. Ndatakoza anthu ake aja anthu 1,000 akuti pamene paja panali madyerero. Ndipo anthu amene wasanali anthu wamba yatanali anthu akuluakulu. Ndani linali phwando limene mu nthawi yawoyo mu Babeloni imenemu amene anakapezeka kumeneko sanali anthu achibwanayi, anali anthu akuluakulu. Ena mwina amafuna akapezeka kuphwando kumeneko koma analibe zoyenereza kuti akapezeka kuphwando kumeneko. Ndeti kupeza kuti anthu akuluakulu ali kumenekuku akukoza phwando. Ngakhale Baibulo sitinanene kuti kodi phwando limeneli chinachititsa ndi chani? Kuli kuti amasangalala china chake kapena amakumbukira china chake chinachititsa ndi chani? Baibulo sitinanene, komabe linali phwando limene ukamaluona mono kuti ayi linali phwando la anthu akuluakulu. Likamangamba za anthu akuluakulu amene mwina tikoza mafananiza masiku ano ngati makamba za anthu ngati nduna ma ministers. Anthu akuluakulu kuti president wakoza phwando ndi wayitanitsa anthu akuluakulu. Ndekuti ukamba anthu amaudindo wawo anthu amene anali ofunikira mu ulamuliro wake wa mfumu Belisezara ameneyi. Ndekuti pakatikati pa phwando pamene pa verse yake ya 2 tsopano ndikupeza kuti nkhani ikupitirira. Belisezara pakulawa vinyo anati abwere nazo zotengera za golide ndi siliva adazichotsa Nebukadinezara atate wake kukachisi wa ku Yerusalemu kuti mfumu ndi akulu ake, akazi ake ndi akazi ake ang'ono amwereremo. Phwando lili nkati mfumu akuti ndadzalawa vinyo. Italawa vinyo uja inadzakumbukira paja bambo anga Nebukadinezara atapita ku Yerusalemu kuwononga mzinda wa Yerusalemu ndoti pafupi mu chaka cha 596 BC.
akulu anakatenga zinthu mukachisi ku Yerusalemu kuja. Ndati atakatenga zinthu mukachisi mu Yerusalemu muja chinachitika ndi chinthu ichi. Atazisiya potero koma watamwa vinyo anadza kumbukira paja bambo wanga anakandigwirira ntchito. Paja bambo wanga anakanditengera zinthu mukachisi. Komanso akuti zinthu zimene zinali za siliva ndi golide. Ndeti zinali zinthu zoti sizatengwa pafupi ayi. Ambiri timangomva golide, siliva, mwina ndi maso athu sitinamuonepo ayi. Koma chimene ngakhale timangomva timadziwa ndithu mtengo wake wa zinthu zimenezo. Ndati mfumu imene inakati takatengeni zinthu zija tinakatenga ku Yerusalemu mukachisi muja. Komanso mungati muone nkhani imene yambira foto zoti amafuna omweramo ndani. Akuti akazi ake akulu, akazi ake ang'ono, komanso kuti amwereremo. Lero tapeza kuti akazi ake akulu, akazi ake komanso akazi ake ang'ono. Ndati tukamba za anthu amene anayenda akazi ambiri. Ndakuti anthu amene amakamwera mmenemu, anthu amapembedza mafano, anthu onoti ndi akazi ambiri, ndi anthu akuluakulu atayiranitsana, anati lero ndi tsiku loti timwerere mu zinthu ziti. Katengeni zinthu zina zija tinakatenga ku kachisi. Anakatenga ndani? Ndi bambo anga ndithu. Ndayankhula zimenezi ndi nani? Ndi mwana amene ali president kapena ali mfumu nthawi imeneyo, amene bambo ake Nebukadinezara analinso mfumu amene takhalowetsatira bwino program amenewa. Ndeti kupeza kuti pa verse 3 mudziwe kuti amene akulankhula zimenezi ndi president, munthu wamkulu womaliza mu ufumu umenewu. Anayankhula mawu onena kuti chani? Katengeni zinthu. Pa verse 3 nabwera nazo zotengera za golide adazichotsa ku kachisi wa nyumba ya Mulungu ya ku Yerusalemu, ndipo mfumu ndi akulu ake, akazi ake ndi akazi ake ang'ono anamwereramo. Akuti mfumu inakuyankhula pamene anyamata sanachedwe, anathamanga kukatenga zinthu zichobweretsa. Ndipo akuti anamwereramo. Koma tikumbukire zinthu zimene anakazitenga kuti mukachisi ya Yehova. Ana Israeli mzinda wawo wawonongedwa, atenga zinthu zawo zimene amagwiritsa ntchito popempherera Mulungu. Mfumu ikutenga pakukamwera maphwando. Akukamwera mundani? Mfumu komanso ndi akazi ake akulu, komanso akazi ake ang'ono, anthu amene anayenda akazi ambiri. Ndiyani akatenga zinthu zimene zimagwira ntchito ya Mulungu, akapangira zinthu zolakwika, komanso anthu ake alolakwikanso. Pa verse yake ya 4, anamwa vinyo nalemekeza milungu ya golide ndi ya siliva, ya mkuwa, ya chitsulo, ya mtengo wake, ya mtengo ndi ya mwala. Akutali pamenepa akusangalala pamenepa, akumwera zinthu zimene anakatenga mkachisi ya Mulungu, koma akumwera akusangalalira milungu yawo kapena mafano. Ndikuti atenga zinthu zimene zimapereka ulemu kwa Mulungu, zinthu zimene zimothokoza nazo Mulungu, akazitenga akapereka nazo ulemu kwa mafano. Ndikuti kuti pamene amasangalala paja, iwo aja amathokoza mafano awo, amayamikira mafano awo. Koma kuyamikira mafano awo ndi Mulungu, ndi zinthu za Mulungu ona kupita nazo kwa Mulungu olakwika. Akumwa, akusangalala, akuiwala mavuto. Mwina tinganene choncho. Ndayi zina anthu ena akamasangalala amati akuiwala mavuto awo. Koma zonsezi amapeputsa nazo zinthu za Mulungu. Ndeti tikuona kuti dzanja lija lisanalembe khoma, tikuona chimene chinachitika pamenepa. Anthu atenga zinthu za Mulungu ona, Mulungu wa moyo, akukasangalalira nazo pa milungu yotisiya moyo, yotinso si milungu, koma anthu anangoyipatsa dzina la milungu. Komanso pamenepo tikuona kuti akusangalala milungu yawo imene atinali chani? Ya siliva, ya golide. Ndeti iwo amati akatenga chisiliva chawo, milungu yawo ya siliva, nkutenga zomwera za silivaso kapena za golidenso, aponota ya zogwirizana apa. Tuone mmene nkhani yake inapitirira pa verse 5. Pa verse 5 akunena kuti nthawi yomweyo zinabuka zala za dzanja la munthu ndi zilemba pandunji pachoyikapo nyali pomata pa khoma la chinyumba cha mfumu, ndipo mfumu inaona nsonga zake za dzanja lidalembalo. Ali mkati mosangalala, akuti anangodabwa dzanja likulemba khoma, anthu ali mkati mosangalala,
angonda dzanja. Komanso kuti amasangalira nyumba yachifumu. Samakasangalira kuti adayi ndera amasangalira pamalo pamene asilikali onse anali azungulira nyumba imeneyi. Anthu onse ofunikira ali nyumba imenemu. Ndipo ali pamenepo akunena kuti anangona dzanja. Dzanja likulemba khoma. Mwina anakaona munthu akulemba khoma anangati tagwira litantulutseni amene akunyachitsa nyumba yachifumu. Koma angona dzanja lokha. Limene zina izi zoti sizinaonekepo. Zimene zoti inunso ndine titaona tikozokhala kuti kukamwa kakasi. Kuti kodi zatani? Dzanja zitheka bwanji kuti timadziwa munthu akamalemba amalembera dzanja. Koma dzanja lokha ukalemba. Ndi chimene chinali chodabwitsa kwambiri. Komanso mukati muone dzanja linalemba zimenezo pa vesi yake 6 tsopano kupitiriza kunena kuti pamenepo panasandulika pa nkhope ya pake pa mfumu. Ndakuti mfumu itangoona zimenezo akuti nkhope yake inasandulizika. Apa ima ndikumbutsa mwina anthu onsefe naonapo zinthu zina zoopsa. Mwina nthawi zina ukamayenda munsewu umangoona galu angotulukira potero. Thupi lonse limagwidwa mantha, nkhope yonse imasintha chifukwa cha mantha. Komanso nthawi zina mwina timaona pakachitika chinthu chosangalatsa nkhope ya munthu imasintha. Koma kuti nkhope ya mfumu iyi inasintha pamene ndi limene imaonekera nthawi ita kumwa vinyo akusangalala akuvina kumeneko kuli zambiri zimene zikuchitika. Inali nkhope yonesa kuti pali chimwemwe. Koma kuti atangoona dzanja likulemba khoma zinthu zinasintha. Pa vesi ya 6 tibwerezezo pamenepo padasandulika ndi pa nkhope pake pa mfumu ndi maganizo ake anasautsa ndi mfundo za mchiuno mwake zidaguluka ndi maondo ake adaombana. Akuti mfumu itaona zimenezi zinthu zingapo zinasintha pa thupi lake. Nkhope yake inasintha, chiuno chake mphamvu zinathamo, komanso maondo ake anagundana anatha mphamvu. Tikakamba za maondo ambiri mwina mchichewa chathunso timagwiritsa ntchito mawu amene nthawi zina. Timati ndaona zimene zinachitika pamene popozo zinandifowola ine mabondo. Ndalibenso mphamvu. Ndi zina anthu timayankhula choncho. Ndakuti mfumu yonse itaona zimenezo nkhope inasintha, chiuno chake chinatha mphamvu, komanso maondo ake anagundana. Ndamuganizire kuti anthu amene ali mmene mujamu aliyense akuona, koma woyambirira amene zampatsa mantha ndi mfumuyo. Chifukwa mfumu ikuona kuti choyambirira ine sinaonepo zinthu ngati izi. Izi zachokera kuti dzanja kulemba khoma. Anakhala munthu akulemba khoma timaona, koma dzanja lokha malemba khoma izi sitazionepo. Ndakuti izi zinapangitsa kuti mfumu isowe mtendere. Kuti ife pano tabwera kudzasangalala pano. Ife tabwera pano kudzakondwerera. Ife tabwera pano kudzamwa vinyo. Kudya za tswaitswai mwina tinganene choncho. Koma izi zachitika bwanji? Mfumu inali ndi mafunso ambiri opanda mayankho. Ndipo chifukwa chimenecho zinapangitsa kuti mayankho ndingapeze kuti pa vesi 7 ndifulitsa mfumu abwere nawo openda Ababuloni ndi alawuli. Phwando silinathe, mfumu yaopsedwa ili ndi mafunso opanda mayankho, koma inati mayankho ndapeze ndithu ine. Ndakuti mwachangu inafuula bwerani naone anthu aja. Tikumbukira pamene konse kumene tochokera anthu amene atchulidwa papa. Tikumbukira ati Daniel ndi azake anagwirapo ntchito ndi bambo ake Beltesazara Nebukadineza. Ndakuti tayitaneni anthu amene aja. Ndikufuna anthu amene wabwere pano andipatse mayankho amafunso amene ndili nawo. Vesi yopitirira kunena kuti mfumu inalankhula niti kwa anzeru a ku Babuloni, aliyense amene adzawerenga lemba ili nadzandifotokozera kumasulira kwake adzavekedwa chibakuwa ndi unyolo wa golide m'khosi mwake nadzakhala olamulira wachitatu mu ufumuwu. Mfumu inati itayitanitsa anthu aja nati ndikufuna aliyense
amene adzathe kuwerenga izi nanditanthauzira ndidzampatsira chinthu cha mtengo wapatali. Chinanso tisanapitirire ndi vesi iyi, tisanapitire kufotokoza zimene tingafotokoza apa, ndati zonse zoti zimene dzanja lija linalemba zinali zokhazikika. Inalemba ndithu mwina tingane sizinali choncho, koma ndifuna kuti kulitimvetsetse tikozokhala ngati kuti mwina imalemba ndi penti mwina tifotokoze choncho. Simangolembapo ayi. Ndifa mfumu inatiranitsa anthu aja anazipezabe zolemba zija. Nyota zoti dzanja lija linalemba zinthu zooneka, zokhazikika, zoti sizinafufutike mpaka anthu anafika. Ngakhale nthawi zina tikamaona anthu ena amayota zimene dzanja linalemba apa kwa mfumu imeneyi zinakalipobe mpaka lero chaka cha 2024 ayi. Koma tikuyamba za nthawi imeneyi kuti litalemba dzanja lija mfumu inaona, anthu anaona, anthu amene anabwera aja anadzazipezanso kuti izi zalembedwa. Ndi mfumu imafuna kuti mundiwerengere komanso mundipatsana. Sindidziwa mfumu kuti mundiwerengere kutanthauza kuti iyo simadziwa kuwerenga zimene zalembedwa, sindidziwa. Koma mfumu imati mundiwerengere komanso mundipatse tanthauzo. Chifukwa izi ndaona zalembedwa pazi. Ngati munthu ine sinaonepo. Ndi mfumu inali yoti ngati munthu apezeke opanga izi owerenga nkupereka tanthauzo sadzakhala munthu wamba, adzakhala munthu wachitatu mukuweruza mufumuyo. Panalo woyamba, wachiwiri, kenako wachitatu. Mwina tipeketu zingati mene zimakhalira dziko lathu, pali president, vice, kenako akuti wachitatu mukokhala ino mukatanthauza izi. Si udindo wapafupi kupeza, ndi udindo wapatali. Koma chimene kuti upeze, pereka tanthauzo la zimene zalembedwa. Verse 8. Pamene panalowa nzeru onse a mfumu, koma sanakhoze kuwerenga lembalo kapena kudziwitsa mfumu kumasulira kwake. Akuti anthu aja atabwera koma amene mfumu imadalira anaonadi kuti zinthu zalembedwa koma sanathe kuwerenga komanso kutanthauzira. Tikakamba zotha kuwerenga kapena sizotanthauzira anthu wasamadziwa kuwerengayi, koma zinalembedwa zinthu zimene ndi chiyankhulo chawo mwina zili zosiyana. Zili ngati munthu ukozoona mwina pa zinthu zina zoti mwina alembapo Chiswahili, Chisena, Chitonga, ukozomona kuti anthu alembapo koma werenga ukanika. Ndakuti anthu asatafika nona kuti apa ndi palembedwa ndithu apa, koma kuti anthu amene amadalira mfumu, anthu azeru aja, nawonso zinawakanika. Zinawakanika kuwerenga komanso zinawakanika kupereka tanthauzo lake la mawu amene anaona pamene. Pa vesi yake ya 9, ndipo mfumu Belisezara anavutika kwambiri ndi nkhope yake inasandulika ndi akulu ake anathedwa nzeru. Akuti anthu amene amadalira abwera akanika kuwerenga, akanika kupereka tanthauzo, akuti mfumu inavutika. Nayonso inasowa kuti kodi ndinena kuti chani, inathedwa nzeru. Anthu amene ndimadalira zooneka kuti zavuta. Anthu amene ndikamati ndili anthu anganithandize ndi awa, ndi anthu wazakanika ndezera. Ndazino maganizira ngati mwina ukapeza mavuto ndo madalira kuti koma ngangopita kwa akuti ndakuti aja akanithandiza. Ndo ukapita kwa amene kupeza kuti zalephereka. Ngati awalephera ndani samene anganithandize. Ndakuti mfumu inathedwa nzeru zimenezo kono. Ngati pale anthu amene ndimadalira muzida muno anzeru ndi awa. Ndengati anthu anzeruwa akunena kuti zakanika, ndi amene angathende ndani, anathedwa nzeru motero. Upitirira pa vesi yake ya 10, akunena kuti chifukwa cha mawu a mfumu ndi akulu ake, chifukwa cha mawu a mfumu ndi akulu ake, mkazi wamkulu wa mfumu analowa nyumba ya madyerero. Mkazi wa mfumu ananena nati, mfumu mukhale ndi moyo wosatha, asakuvutireni maganizo anu ndi nkhope yanu isasandulike. Ndetu pezo dali mkati mwa phwando muja ari munadzalowa mkazi wamkulu wina nanaye amboyuza mfumu, musavutike tu mfumu, musasausike, mukhalitse inu mfumu. Inayankhula zimene zifake njani pa vesi 11. Pali munthu mu ufumu wanu, mwa iye muli mzimu wa milungu yoyera, ndipo masiku a Atate wanu munapezeka mwa iye kuwunika.
akuti poyankhula mayi ananena kuti anthu alephera koma mudziwa kuti mu ufumu wanu muno pali munthu wina amene anagwirapo ntchito ndi bambo anu, amene mwa iyeyo muli nzeru chifukwa milungu yake ndi yoyera. Tisanafotokoze zimene amafuna kunena kwenikweni, koma chinanso ngakhale vesi iyi kunena kuti chifukwa cha mawu a mfumu ndi akulu ake mkazi wamkulu wa mfumu analowa nyumba. Mawu oti mkazi wamkulu wa mfumu mwina kwa anthu ena ikhozomveka ngati mkazi anali mkazi wa mfumu, koma pena ndikayiona vesi ngupeza zifulo tanthauzo zoti chani ndimayimva ngati kuti uyu sanali mkazi wa mfumu ayi, chifukwa akazi a mfumu paja anali kale muphwando muja, koma uyu atalowa usozana anali kunja. Ndiye kuti china imene chimadzandiuza njonena kuti ndiye kuti uyu anali ndazina mfumu kapena timati nduna ya mfumu. Awa ndi azimayi amene amagwira ntchito ndi mafumu ndi amangotchedwa kuti akazi a mfumu, osati kuti ndi akazi a mfumu ayi. Komanso mukatione munthu yakunena kuti munthu uyu ndi mudziwa ife amagwira ntchito ndi bambo wanu, zimene zikutanthauza kuti Betisezara ndi zimayi anali wamkulu, Betisezara anali wang'ono. Chifukwa Betisezara anakhala kuti anali amamudziwa bwino munthu amene atchulidwa papayi anakaka munetenga yekha, koma poti samamudziwa koma mayi amamudziwa, ndiyoti mayi anagwira ntchito ndi Nebukadinezara bambo ake, akumudziwa munthu amene akumunenayi, akumudziwa bwino. Betisezara pokhala wang'ono samamudziwa. Ndiye zotanthauza ndithu kuti ngakhale kuti mkazi wa mfumu koma sanali mkazi wa mfumu ayi, koma anali kuti ndi azikazi amene amakhala pafupi ndi mafumu ndipo akudziwa bwino za zinthu zina amene mafumu amayendetsera. Ndiyeno tikupeza kunena kuti akuti pali munthu wina mu ufumu wanu, iye muli mzimu wa milungu yoyera, ndipo masiku a Atate wanu munapezeka mwa iye kuwunika ndi luntha ndi nzeru ngati nzeru ya milungu. Ndipo mfumu Nebukadinezara Atate wanu, inde mfumu Atate wanu anamuyikira nkhale mkulu wa alembi openda a Babuloni ndi alawuli. Ndakunena kuti nthawi ya bambo wanu Nebukadinezara munthu ameneyi anali ndi udindo umenewu, amayang'anira onse alawuli, onse anthu anzeru, anthu onse, chifukwa mwa iye munali nzeru. Ndiye zimene zikutanthauza kuti Betisezara uyu ndiye kuti munthu amene akutchulidwa apa panali kuti samamuwerengera, ndiye kuti anali kutali kwambiri. Ndiye kuti Betisezara naye sanayika anthu ake, ndiye anthu amene anagwira Nebukadinezara onse anatayidwa kule. Koma zimayi akuti kuti munthu amene ndomukumbukira alipo, salinso kutali, ali mu ufumu wanu uno. Ndiye timva atamuwuza zimenezo pa vesi yake 12 ananena kuti popeza Danieli yemweyo amene mfumu adamutcha Betisezara mudapezeka mzimu wopambana ndi chidziwitso ndi luntha, kumasulira maloto ndi kutanthauzira mawu ophipiritsa ndi kumasulira mfundo. Amuyitane Danieli tsono iye adzafotokozere kumasulirako. Akuti mfumu atamuwuza zimenezi anati ndani amene Betisezara Danieli abwere pano ndikumufuna. Umonganso mfumu imene nayankhula kuti katengeni zinthu zimene bambo ake anakatenga uku zinabwera mwachangu. Atatulutsanso mawu amenewa, Danieli anabweranso mwachangu. Ndiye anthu anathamanga kukamutenga kumubweretsa kuti ukuti munthu wamkulu akufunani. Andifuna ine? Tiyeni. Mwinanso mmene amati akufunana naye kuti amunyamula kale mwina. Chifukwa mfumu imafuna zinthu zachangu, mfumu yazunguzika mutu, mfumu siku zoti zalembedwa ndi chani anthu ake alephera. Tisanapitirire kuona kuti Danieli atabwera chinachitika ndi chani, tiyimekane pamenepa tione maphunziro amene tingaphunzire pa gawo loyambali. Mfumu yaona munthu walemba pakhoma, dzanja lalemba pakhoma, zimene alemba anthu ake alephera, koma mzimayi uno wabwera wamuwuza kuti pali munthu wina amene akhoza kukuthandizani, ndipo mfumu yanena kuti kamutengeni munthu ameneyo ndikumufuna abwere pano. Choyamba chimene tingaphunzirepo pa gawo limene loyamba nchonena kuti pala anthu ena ndithu amapeputsa zinthu za Mulungu. Alipo anthu ena amapeputsa zinthu za Mulungu. Mwana wa mfumu ameneyi Belisazara, chimene anachita ndi chani? Anatenga zinthu za mkachisi zimene bambo ake anakatenga uko kumayika pa phwando, kumamweramo zinthu zoledzeretsa. Ndi azikazi kumaperekera ulemu kwa Mulungu kapena kwa milungu yolakwika.
anapeputsa zinthu za Mulungu ankaziona ngati zopanda ntchito. Pali phunziro lalikulu ndi zina timaganizira anthu amasiku ano amene timapembedzeranso Mulungu. Kapembedzero kwa Mulungu amene kachitidwe ka zinthu za Mulungu anambiri tapeputsa kwambiri. Sizotenga tikatenga mwina magawo asanu akupembedza bwanji, ena ulongonero sachita, ena chopereka sachita, ena sayimba nawo, ena zomvera mawu Mulungu alibe nazo ntchito. Kupeputsa zinthu za Mulungu. Koma katite ndikapangeni za mdziko bwanji ndi kuzika pamwamba. Pali phunziro lalikulu limene lilofunikira kwa ife. Tiyeni tipewe kupeputsa zinthu za Mulungu. Phunziro lachiwiri, munthu ukachita zinthu zabwino siziwalika ngakhale papite nthawi. Daniel anaoneka ngati wayiwalidwa. Nebukadineza atamwalira mwana wake atabwera anawataya kutali kwambiri. Koma inafika nthawi imene Daniel anakumbukiridwa, panali mzimayi wina amamukumbukira. Ndazi maganizo kuti kodi ngati mzimayi amakumbukira, kodi anali mzimayi yekha amene amakumbukira Daniel? Hayi, panali anthu ambiri mu Babylon amene amamukumbukira ndithu Daniel. Kungoti mfumu inamuyiwala. Zili ngati tikabwera buku la Chipangano chakale chomwe buku la Genesis, ngani ya Yosefe ali ndende atatanthauzira maloto anthu awiri aja. Wina atabwezezedwa pa ntchito ina akaphedwa anamuzotosa dzandiwalo dzika kutchula dzina langa pamaso pa mfumu. Koma anamuyiwala. Koma inafika nthawi anadzamukumbuka. Munthu ukachita zinthu zabwino ngakhale uzioneke ngati akuyiwala, koma imafika nthawi zabwino zako zimakumbukiridwa. Anthu amakhala zilimo ndithu m'mutu mwawo, ngakhale mwina amakhala kuthekera kuti angazitengenso zabwino zako zibweretsa paguwa. Koma anthu amene ali ndi mphamvu nthawi zina amatha kuyiwala zinthu zabwino zimene wachitira anthu ena, zimene wachitira dziko. Daniel anayiwalidwa, koma chifukwa anachita zinthu zabwino inafika nthawi yakuti anakumbukiridwa ndithu. Phunziro lachitatu limene ndingalola ndi apa. Mulungu amafuna kugwiritsa ntchito zinthu zake moyenera. Mulungu amafuna kugwiritsa ntchito zinthu zake moyenera. Mulungu safuna kuti zinthu zimene zili za Mulungu tiziononge, tisazigwiritse ntchito moyenerera. Mulungu amafuna zinthu zake zigwire ntchito moyenerera. Tiganizire mwina ndalama zimene timapereka ku mpingo zimene zigwire ntchito ya Mulungu. Kodi zimagwira bwanji? Kodi zimagwira moyenera? Ngati zile zigwiritsa moyenera, kodi toyembekeza kuti Mulungu adzatengani tsiku lina? Taganizani zinthu zimene Mulungu amatipatsa, zimene Mulungu amadalitsa nazo, kodi timazigwiritsa ntchito moyenerera? Ena tikadalitsika pamene timanyoza nazo azathu. Koma Mulungu anakonza kuti zinthu zake zigwire ntchito, osati kungogwiritsa ntchito, koma ntchito moyenerera. Kodi inu zinthu za Mulungu mumazigwiritsa ntchito motani? Mfumu iyi inapeza tsoka chifukwa inakatenga zinthu za Mulungu zimene amadziwa, koma anakazigwiritsa ntchito moyenera, molakwika. Mapeto pake anaona dzanja lalemba khoma. Ngakhale sitinaona ayitanitsa Daniel kuti abwera adzatanthauzire, kuti Daniel atanthauzira kuti chani? Phunziro la 4 limene tingaphunzirepo ndi chinthu ichi. Mulungu sadzalola kuti anthu ophwanya lamulo lake asalangidwe. Kapena Mulungu sadzalola kuti anthu akamaphwanya lamulo lake adzingoona nkuzisiya. Hayi. Uyu atakatenga zinthu za mkachisi kubweretsa pa phwando kumayamikira milungu yolakwika, Mulungu anatumiza dzanja linadzalemba khoma. Komabe tiona kuti kodi zimene analemba zimatanthauza chani. Koma chachikulu nchakuti Mulungu salola kuti anthu amene akuchita chifuniro choti si chake apite osalangidwa. Hayi, amachitapo kanthu ndithu. Phunziro linanso limene ndingaonera kuti kodi ife anthu amatikumbukira ndi zabwino. Daniel anakumbukiridwa chifukwa chamene anagwirira ntchito yake atapatsidwa mwayi. Mulungu anamupatsa mwayi Daniel anagwirira ntchito yake moyenerera, ngakhale zinaoneka ngati wayiwalika, koma anthu anamukumbukira chifukwa cha ntchito zake zabwino.
Kodi inu anthu akamatchula dzina amalitchula pa zinthu zabwino kapena amalitchula pa zinthu zotani? Phunziro lathu lomaliza imene tingaphunzirepo apa ndi chinthu icho. Opanda Mulungu moyo wathu sungakhale chimodzimodzi. Daniel chapter 5 verse yake 12 ananena kuti popeza Daniel yemweyo amene mfumu adamutcha Belitesezara munapezeka mzimu wopambana ndi chidziwitso ndi luntha kumasulira maloto ndi kutanthauzira mawu ophiphiritsa ndi kumasulira mfundo. Amuyitane Daniel tsono iye adzafotokozere kumasulirawo. Popanda Mulungu ndife chabe. Apo kunoti popeza Daniel yemweyo amene mfumu anamutcha Belitesezara munapezeka mzimu wopambana ndi chidziwitso ndi luntha ndi kumasulira. Izi kuti zipezeke mwa Daniel chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Ambiri tili ndi zinthu zambiri zimene tili nazo masiku ano. Tili ndi moyo wamphamvu opanda kudwaladwala, tili ndi kuthekera, tili ndi chuma, tili ndi ana, tili ndi madalitso osiyanasiyana. Nthawi zino ukakhala umaona ngati kuti zimatengera iweyo kuti ukhale nazo, koma si chifukwa cha inu, ndi chifukwa cha Mulungu. Mulungu atafuna kutenga lero akhoza kutenga zonsezo. Koma nkhani ilipo kunena kuti timadziwa kuti opanda Mulungu tili chabe. Daniel anaoneka wanzeru, Daniel anaoneka munthu ofunikira chifukwa anali ndi Mulungu. Ena onse aja azeru, ena onse aja anatayidwa uko chifukwa analibe cha Mulungu. Tikatikumbukire kuti kabwerera phunziro lathu layamba linaona paina Daniel atapempha munthu wayang'anira uja kuti chani tizidya masamba ndi madzi, sitizidya zakudyazi mutione chichitike chani. Chifukwa kuti Mulungu anali nawo, masamba ndi madzi anathandizana ndi Daniel. Tizindikire kuti moyo umene tikukhalawu tikangochotsapo Mulungu timakhala tachotsa moyo. Tiye tiphunzireni pa Daniel. Pa programu yathu ya lero munali ndine Balwano Pinjero Gondwe pamene maphunziro choka buku imene ya Daniel pa programu yathu inakudziwa Baibulo langa. Tikumbukire programu imene amatipatsira Daniel Longo School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso pokhudza programu imeneyi kapena zokhudza sukulu litanena ichi, tikuzogwiritsa ntchito nambala iyi 0822766018 kufikiranso nthawi ina. Mulungu adalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona opilira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona